Meic guayna ta thuanc riu da re, sei hei 2021 tuang Father's Day, sei hei June 17, Sunday tuang tingmik hei kumna gayna riu da the. Aniu Ravguangc ta thuanc ku khou, aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, lam kei thu sei kum tuang Father's Day ni gayna pandemic tuang khou rui aniu ta naina katuakmei tuang naina bam khwan sini, aniu ta gayna pu tuang tingmik hei zay guang datmei ta Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, sei hei aniu ravkai khou guang kuna bam mak sini, aniu virtual Sunday worship twna takei bam tei kumna sei ni kumna takei dana bammei tuang the. Hei hei Ravguangc rui na nzianloumei paan khou rui re, ni arammei church tei ni kumna gayna zay lana bam khou tei ni thuanc ku khou twna kaluaina salou datmei tuang the. Na sei Father's Day tuang khou Bible bam khatna kumna program kahou bam khou kumna sa palou ni e, pou palou ni e. Kalumlu tuang 103 tuang 13 khou ta kumna sa e, kapu rui kanac nunc ta nzianmei kum, kata champouhmei nunc ta kamei nzian e. Sa e pu tuang latkaeng hei Ravguangc tuang latkaeng e, pou palou kamei tuang, thanmei tuang Ravguangc tuang latkaeng ru khou chuloumei guay khou ni Ravguangc tuang suaihiam lou tawmei sw kan di tho. Sei hei aniu sei tuang Father's Day, kum kei thei virtual Sunday worship khou hei aniu khang gaychamv phungc lou nimei aniu tuang assistant pastor Namswamdai Gonmei kamei rui na gaychamv phungc lou puni. Aniu khang nuh gaymei lu, aniu kainac nei khou rui na kingtow puni, khatni Bible gaychamv, scripture bolou nimei tei aniu kainac nei khou rui na kumna kingtow puni the. Hei Bible bolou nimei, aniu kainac, aniu tawnac swna bammei, Lagaysin, khatni Meithuanc Ngamang kanei rui na kumna bolou puni. Kaluai kanei tu thei, lu nuh gaymei lu, aniu tawnac swna bammei, Suaihiam Than khou rui na kumna nuh gaymei lu tei, aniu pu nunc khang swna Ravguangc ta thuanc kumei lu tei kumna kamei rui na salou puni the. Kaluai kanei tu thei, aniu tuang assistant pastor khou rui na Ravguangc tuang latkaeng gaychamv tei aniu kumna kakhou rui na kingtow puni the. Asei ai rui pu nunc khang polou nimei Bible bam, Kalumlu 119 tuang 1 rui 5. Latpy, ringhpouc latdanv, kapanty khou khuay makmei nunc, Ravguangc latdanv piuna lungc bammei nunc tei sangaymei nunc e. Ringhpouc latdanv guay piu bammei nunc, kaniw lungsing khou rui kalat piu bammei nunc tei sangaymei nunc e. Kaniw nkhuaymei tanc zat mak ge, kaniw ringhpouc chaeng khou tat re. He Ringhpouc, nang rui aniw khang nang latdanv guay tiilou the, khatni mi guay tei piu nthuihna piu khang aniw khou dinclou the. Nang latdyng guay tei ai piu chuyna piu khang ai machun e. Ai nang tuang latdyng guay tei lungclou bammei thei, ata tizaklou lak ge. Ai rui nang tuang chumhmei latzan guay tei thay pwkhou, ai alung thana nang ta thuan ni. Ai nang tuang latdyng guay piu ni, ata tabui nungc na sini galou rio. Latpy, ringhpouc latdyng piumei, akumhna chabuan khat rui kapanty nthanna lungc bam ngam nina cho? Nang latdyng guay piupui paan rui ngam khang e. Nang siam rui sw khang alung kapwm rui karam ni, nang latdanv liam mak khang gaeklou o. Ai nang khou paap tat mak khang ai alung khou nang latdyng rilou e. Ai nang ta thuan e, he Ringhpouc, nang chaeng akhou dinclou o. Nang rui tiiloumei latdyng guay tei ai khwan ranvna sa kaluai dat dat bam ni. Lanv gayna nai mak khang suang nang latdyng guay piu mak khou ai neihla bam e. Nang latdyng guay tei ai kathay e, nang rui nchamloumei tei ai zaumei na zauc e. Nang latdyng guay khou tei ai neihla e, nang tuang latdanv guay tei ai amuh lak ge. Latpy, ringhpouc latdanv khou neihla bammei, ai ringcna nang lat piu bam khang nang bangc ta zauc nzianlou o. Nang latdyng khou naimei charynmei nchumhmei laa guay tei how khang amik tiraklou o. Ai kandih khou ngin de, nang tuang latdanv guay tei akhou nkamlou rio. Nang tuang latdyng thay nimei rui kaganv thuy lung suang bam e. Daih riu swmei ta nang luh e, nang tuang latdyng piu makpuimei ta nang sianglou e. Kaniw rui tizakmei khatni malammei khou rui ata tiduaklou o, kalam thu nang latdyng guay tei ai piu e. Disinpouc nunc kariuna ata sw kasi khang tamdiu the, tiki ai thu nang latdyng guay tei kathay ni. Nang latdyng guay tei rui ata tiineihlalou e, mi guay tei rui ata singzaylou e. Latpy ringhpouc latdyn piu khang lungding dingmei. Ai hei zaucsina butding khou zi bam the, nang latdyng theilayna ata tii kaluatlou dat ro. Ai rui tanlou kanmei guay tei sa kalauh pat pwkhou, nang rui akhou dawlou the, akhou nang chaeng dinclou the. Nang latdyng guay kabah akhou tithaylou o, kumna nang tuang charynmei taanv guay tei ai makumh bam ni. Lungh ryanramei rui ai lak the, nang tuang latdyng theilayna apumtan titaanlou dat ro. Nkhuaymei chaeng khou tat nimei khou rui ata gaeklou o, khatni nang ram gaypan rui nang tuang latdyng guay akhou dinclou o. Ai latpiu ni the twna ding the, nang tuang latdyng guay khou ai lungclou the. Nang latdyng guay khou ai piuna tat the, ata tizaklou riu. Nang tuang latdyng guay ai piu nina piu ni, kalam thu mbuna kabah thaymei nang rui akhou tiilou puni. Latpy kabah thaymei tiilou khang naimei, he Ringhpouc, nang latdyng guay kabah akhou dinclou o. Mi guay tei ai kaganv thuy piu bam ni, nang latdanv kabah akhou dinclou o. Hei tei ai alung kapwm rui piu ni, nang latdanv guay kabah ata tipiulou o, kalam thu mi guay khou tei akhang neihlamei laatow e. Lungc gaymei ta suang nang latdyng piu nimei lung tiilou o. Gaeng makmei khou lungclou nimei khou rui ata gaeklou o. Nang rui nriakloumei kumcna akhou pumtan tii kaluatlou dat ro. Nang rui nang bangc nang lat piumei guay khang swlou kamei latdyng tei ningtowlou o. Tiiguang tangclou o, khatni ai rui pingmei tizak nimei khou rui ata nkalou o. Nang latzan hei adih charyn cho, ai nang latdyng guay piu ni e, apanty tii kaluatlou dat ro. Latpy Ringhpouc latdanv khou lwmmei, nang ata adih zian cho twmei khou lialou o, he Ringhpouc. Kumna nang latdyng theilayna apumtan titaanlou dat ro. Kum pwkhou ata tizak kummei nunc khou ai daw ngam puni, kalam thu nang lat khou ai lwmlou e. Kaganv thuy nchumhmei sa ngam khang ata nkhavlou o, kalam thu ai nang latdyng khou lwm gay bam ni. Ai kaganv thuy nang latdyng piu ni. Ai nang tuang latdyng guay guang nunc khou sandauh ni. Ai ning swna lung ni, kalam thu nang latdyng guay piu khang ai karam e. Ai nang tuang latdyng guay guang nunc khou sandauh ni, ai zaklou ge. Nang latdanv guay piumei khou akhang neihlamei nai e, kalam thu ai mi guay tei nzian e. Ai nang latdanv ta champouh e, khatni nzian e, nang latdyng guay tei ai makumh bam ni. Latpy Ringhpouc latdanv khou lwm gaymei, nang rui nang bangc akhou swlou kummei latdyng tei ningtowlou o. Hei tei rui akhou rigunmei tiilou e, ai ryanramei ganv khou nganv ata swmlou e, kalam thu nang latdyng rui asaeng tiringlou e. Kalumlu pei khatna ruhna chakiu tuang akhak rui ringu. Ai rui palou nimei Bible bam rui Tapatmei 20 tuang 12. Ringhpouc nangniw tuang Ravguangc ai rui nangniw khou tiiloumei kandih khou nangniw tingpui maruina lungc bam khang rui nangniw pui nangniw pu ta chakhwang champouh sw o. Tapatmei 20 tuang 12. Thuanc ku he. Azanc rui Suaihiam Than Guanmei de. Ai hei Bethel Baptist Church Tamenglong rui e. Apu ta zian e, Apu ta zian e, Apu ta zian e, zian tang e. Nang ta kapuna pam ni e. Thuanc ku e Apu nang tanv guay ta. Neihlamei pu tingmik, neihlamei pu tingmik, neihlamei pu tingmik ai zian e. Neihlamei pu tingmik. Meic guayna ta neihlamei pu tingmik Aram Bethel Baptist Church mei pu kathuicna khou Ravguangc tuang suaihiam lou towmei sw kan di tho. Mpeyna neihla e. Tiki thu aniu situation rui nuh mak pu zaeng ruina kariuna celebrate sw cham ngam mak khe. Kumna bu sini kakai kakai khou mi tuang Father's Day hei observe sw chuina swlou lou kho twmei hei kariaklou ni pi tuang the. Aniu tuang scripture palou kanmei tei ni achuina palou kan the, tamei kaina nai gaysin khatni mei thuan ngamang kanei ruina Bible bam achuina palou kan the. Khatni lu gaymei salou kanmei suaihiam than karuh tei ni na Ravguangc ruina siam tiiloumei sw kan di tho. Masei hei ai pary duina kha kumna salou nina the, Bible paloumei tu ruina sa biuhmei ni swnuhmei tuang the tiki thu pary khang swna ni lou bam pui zaeng ruina duina kha kumna salou ni the. Father's Day, Father's Day twna aniu observe swna bam hei reyliangmei swna 1910 khou kumna observe sw kanmei tuang e. Kumna mi hei thow ruina phungc pat tuang cho twmei hei zauhmei ganv khou Spokane twna kaumei bam, Washington, America khou Sonora Smart Dodd tw bammeipui ruina kumna phungc patlou kanmei tuang e. Kumna mi hei first celebration swna 1990 June 19 khou tei kumna Spokane twna kaumei bam khou tei celebrate swlay ring kan tuang the. Mi tei thu kumna local tameina kumna celebrate sw kanmei tuang e. Kumna Father's Day hei ni kumna Mother's Day takeimei kumna takei nina de twmei hei kumna mipui Sonora Smart Dodd tw bammeipui ruina mpeyna mi khou hei katiu ranna kumna katiu the. Mi tuang promotion hei kumna tita chuina tita the. Mi khou tei maansei guayna ruina san kumlou lana tingkum celebrate swrey liangmei tang kumna tingkum rei charuk nga khat daw tang hei kumna officially ramei the nationally mi hei kumna recognize swlou kanmei tuang the. Kumna tei hei Father's Day hei kumna takeina bam bam the. Mother's Day ruina May khou ta takeilou kan the. Father's Day hei tei hei aniu takei lana bam bam the. Kumna buisum zaeng celebrate sw tuang cho tiki American Civil War khou tei, tei hei Sonora Smart Dodd tw bammei pui kapu hei rihmei akhat swna bam bam tuang the. Kanow thei kan the, kanow thei bammei khou tei ngana ganv charuk nai e. Mi khou tei, mi tuang Civil War tei kumna luaina bammei ganv khou ngana ganv charuk tei tei kapu ruina kumna ryanrana makuatna bammei tei tei kana apui ruina how la lana pu hei mpeyna kagut nai e, pu tuang de ni chakhwang swlamei tuang timei ni nai nina de twmei ta kamei hei kumna ranv sa thau kanmei tuang the. Kumna Richard Nixon tw bammei pu ruina 61 years later, tingkum rei charuk nga khat tang hei kumna recognize swlou kanmei tuang the. Kumna duina salou nimei tuang tu aniu hei maansei tuang panty khou, alau nunc tuang panty khou aniu alau swna thaumei tuang lungning khou chwn khou kumna kakhatloumei tuang lam khou tei kumna duina kha kumna salou ni e. Aniu pu naina swna kumna lung thaumei tuang the. Kummei ganv khou aniu maansei tuang luan khou gay thaeng rui twna ni kumna sa nuh e. Tingkum padeih tangmei ganv khou aniu alauna tingkum padeih tangmei ganv khou aniu pu ta hei kakhatmei hei apu hei ramh guayna sw ngam the twmei kumna kakhatlou e. Ramh guayna tang ngam diu e twmei ta kakhatlou e. Aniu tingkum chanei tang dat the, tingkum chanei tang datmei ganv khou hei apu hei ramh lam azuh mpeyna kamei thaymei pu e twmei mei khang kumna laaloumei tuang, alauna nunc tuang chwn khou, alauna nunc tuang lungning khou mi hei laaloumei the. Tingkum tachat tangmei ganv khou, tingkum tachat tang datmei ganv khou aniu alau swmei nunc tuang hei kapu ta hei kakhat datmei hei apu hei thay thu thay hei ki kaguayna thu thay ngam mak ge twna kaniw tuang chwn khou kumna aniu alauna nunc tuang lungning khou kumna pat dat re twna kumna sa e. Tingkum ruhna kanei hei kumna aniu alauna swna pat datmei ganv khou apu hei ramh lam kaguayna khou thay mak bu de twmei hei kumna ning pat dat the twna kumna sa e. Ma tingkum ruhna padeih alauna sw bam tei tau thu chabuan pat pu the. Tingkum ruhna padeih tangmei ganv khou apu rui swna bammei kaguayna hei rey khou tuang thiak rana rama, lasa lasuan ni tana bammei ni rey khou tuang thiak rana ra sw bammei hei nuh mak khe da twmei hei kumna aniu tingkum ruhna padeih tangmei ganv khou aniu pu tei kumna kakhan pat mak mak kakhan pat re twna sa e. Tingkum chuihna khat tangmei ganv khou, mi na pu tei tingkum chuihna khat tangmei ganv khou, as apu thu outdated di the twna kumna kakhatlou da tuang. Apu rui sana bammei, tana bammei, swna bammei kaguayna hei, kathiak kariak kaguayna hei outdated di the twmei kumna chaklou datmei. Kumna alau swmei tuang panty kumna kakhatloumei hei nai mak mak nga kumna nai bam e. Tingkum 25 tang de the mi napu tei. Tingkum 25 tang datmei ganv khou kapu ta kakhan datmei hei kum da bo tiki, mi khou tei thu positive swmei na kakhan pat de the. Apu hei katileina thu thay e, ramh guayna thu thay ngam mak ge, katileina thu thay bu de twmei kumna ningtow pat de the. Tingkum 30 tang datmei ganv khou, kanac pu rui na kapu ta kakhan datmei hei, apu rui na ningna bammei, kakhanna bammei tuang hei, swna bammei kaguayna hei ai thay pat khang kalam karam ni the twmei hei kumna tingkum 30 tangmei ganv khou kumna ramh ningtow akhat tu pat de the se. Ramh ningtow khat tu pat de the. 35 years, tingkum 35 tang datmei ganv khou kumna alauna nunc rui na ramh the aniu chabuan swna lungc thaumei ganv khou nunc rui na kapu ta kakhan datmei hei, ai tau thu khaeng saengmei lana, apu rui na swna bammei kaguayna tei hei ai kalam thay nthanna thay khang karam ni the twmei hei ramh ningtowmei tuang swn de kumna pat de the. Kumna tingkum 50 tangmei ganv khou, mi pu na tei tingkum 50 tang datmei ganv khou, apu rui na ata tukumhna kakhan bam kaning chu ni twmei hei kumna ramh ningtowmei tuang chwn de kumna pat de re twna kumna sa de re. Apu rui na ata hei, ai rui na tana bammei swna bammei guayna tei, apu tuang lungning khou tabui nai bam bu chu ni, ata tabui kumhna kakhan bam chu ni twmei hei kumna ramh ningtowmei tuang latkhan ta kumna pat de the twna kumna sa e. Kumna tingkum 60 tang datmei ganv khou mi napu ta rui na kapu ta kakhan datmei ganv khou, apu rui na, ai apu ta hei ramh khatna si thay mak ge twna lau ganv thu, ning bam tuang ning e tiki thu, apu hei ramh guayna thay pary ri bu de twmei kumna ning pat the twna kumna sa e. Kumna tingkum 65 tangmei ganv khou, ai apu ta kachu towlou da guay ni da, apu le twna mbaanv kandih khou lungc chamlou da guay ni da, how da ni da twmei hei, aniu maansei tuang chwn khou, maansei tuang lungning khou mi hei pat re twna kumna sa e. Mi khou rui na salou nimei thu aniu puipu ta scripture sa kam khou na, puipu ta chakhwang sw o twna kumna samei ti e. Aniu alauna khou rui thau lana, aniu alauna khou apu hei hero, super hero di the twna kakhanmei tu kumna tingkum, aniu dai thau datmei ganv khou, tau hei tingkum 12, man the tingkum 12 khou na tam ruh lung khou hei, aniu pu ta hei thow sw mak nga, ramh khatna si thay mak ge ta outdated di the, ramh mak ge ta kamei thu old fashion di the twna swna bammei tuang lungning hei panmanlou rio, pan mak khang sw kho twna salou ni. Aniu ta puanc patlou bammei pu ta hei alauna khou rui na chakhwang sw thau kho, kalam kathu aniu tingkum thow swlou mak khou rui na khamhmei ganv khou aniu how da ni puni de twna kumna sa e. Thei ri kamei ganv khou lungc chamlou da ni da twmei nganvna kumna kakhan pat da puni de twmei kumna hylou e. Kumna ai ta sa gay kamei tei aniu maansei tuang luan khou mi hei pat mak mak nga pat mak bam tuang the. Kumna tau tau aniu pu ta howna bammei tuang dak lungc khou, aniu le twna lungc chamna bammei tuang dak lungc khou chakhwang sw chuyna sw kho twna kumna salou e. Scripture rui na samei kumna, nang pui nang pu ta chakhwang sw o, kummei thei nangniw tuang panty saeng puni twna samei tei, hei tuang samei kaba tei tei thu, mi tuang interpretation tei tei thu quality living, nang tuang ramlung tei, nang pui nang pu ta chakhwang swna lungcmei ganv khou nang chingkhiuna lungc puni the twna samei tuang ram e, samei tuang e. Nang panty saeng ra puni the twna ni, mi tei samei tuang thu ram e tiki thu, nang lungc chingkhiuna, nang panty ni saeng bam nuh e, tiki thu quality naina nang lungc puni twna samei tuang kaba the. Kum zaeng khou tau sa gay kumna aniu tuang pu ta hei alauna khou rui na apu hei ramh guayna thay ngam e twmei tei, apu hei ramh guayna sw ngam e twmei tuang chwn tei nai tan ta lana aniu pu ta hei outdated, old fashion di the twmei thu sw palou ri kho, ramh khatna si thay mak ge twmei thu sw palou ri kho. Aniu ring bammei tuang dak lungc khou chakhwang swna, pu nunc ta hei aniu alau guay chakhwang swna zianna lungc kho twmei kariaklou pui tuang the. Meic guayna khou Ravguangc tuang sian tiilou sw kan di tho.